To, lasi kechengsi alam neli than ponji pu abangke mohet pen itum chethan ponlo, pini ta chetongji so, bang phu dolang seta kether kehap dokok amatsi ajahak atum vang longledetlo pulo. Seta laso kaphere pu alam, chu along pen chethan ponbomlo. Ilitum kaphere puta koloso alam si phere nangji ma, koloso alam si phere nangji ma, lata chemat matha nanglang. Aphar dolang. Karbi atum ke sar alamthe. Jikong aphar si ke-ong ma, lam aphar si ke-ong ma pu. Lasi kaphere puta la Orunodoi nangthanpeji lapen ration card nangthanpeji pu abang si kaphere meme ma. Matangte non ningkan 30 aphi ke itum a-Karbi Anglong ke abebetpo pu abang si phere meme. La munthi si nang ilitum. Non jongsi la ningkan 50 angbong jongsi ilitum labangso a-Karbi Anglong jongsi itum chesong pen pachun un-e, chekhang dun un-e pulotangte ningkan 50 aphi ke ilitum ke avelo lagi jutkokpo. Langdam sinang, chuhet nelitum dak, Phelangpi Kheroni along, dak nelitum arong amatlo, dak nelitum hem pen ke kilometer 6, 7 bak si dolo. Hadak er-engso lo. Lapen laso aphrang abang dak Sukhamjang along, trading license doma dema pu kiri katar kedam ahut inut Karbi officer er-engso lo, ate hang sanabi bisen lo. Lapen laso aphrang, hadak havar kehap pen tebok het, Samuguri along, Karbi Anglong kangkir pu amat KSA atum, dak er-engso bomlo. Lapen laso aphrang, hala chuhet er-engso pu Phelangpi adim along amat hadak ta, KSA atum Karbi Anglong kangkir pu kangkir ta amat, Bihari atum abang, gari thengpi lamlam det. Lasi la Longthom Longpi adim along, ilitum ereng keso, kopi apotsi ereng keso ma pu. Tarli pamelo, lang pamelo, pangching pamelo pulotangte ereng keso ke athe ke isivet. Kopi apotlo, Phelangpi, Sukhamjan, Samuguri along ereng keso ke di. La Longthom ta ilitum amonit ingar clear apot. Isivet athe ke. Non dak ilitum dopik di, itum aphai dak dopik ho. Daksi komatne pen, konat ya kichi bang sedak itum aphan nangsap tekang thorthor i ke haihe mati. Ilitum ne chok thuthe det sa nangsap tekang haihe dak ke. Pi apotlo itum ong ke dak ke. Lalo aphai alam nanglerok titi. Jakong kethur ahut ta aphai alam nanglerok titi lapen hala vote kejok ahut ta aphai alam nanglerok titi. Armu ke-ong ke-ong alam nanglerok titi. Lasi armu bang nang-ong tanglo pulotangte jakong along ta phodundelo lapen vote kejok along ta phodundelo. Non la Kro Sangho, Pranjal Kro Sangho atum a-homosti along chethan ver titi do. Ladak ke kadokave vote kejok aphai bang 35,000 bak do, vote kejok amonit atum hedi. Kadokave pangum pen pen 35,000 bak do. Halaso angbong pen Karbi atum bang ko-an lo, 88. 2,000 ta ledunde dak. Anpar ke 33,000 ke lake bang sai silo. Bokajan homosti along ke. Lason adim along ke ereng so sit anasi solang, so pu lake. Lasi pini labangso a-APHLC asong atum achethong ari pringet pringet kehang kesarlang ke lahelo. Lasi pini Karbi Anglong rat den atum ta munthi nangpo, la Orunodoi kelong si kaphere meme ma, ma tangte hala mo Karbi Anglong si avedet na pu abang si kaphere meme. Lasi kaphere nangji adim ta, chini nangji, koloso adim si phere nangji ma, phere nangji ma. Non ne phere pu amat along tin adim ke, ingthin si pathek loi bang chokche he. Halapu ke train kevang lok lo, train along si do ne phere pu amat jalo nang chokche do lake nang, lake epran dam bin chot do. Lason adim ke phere nangpo labang ke. Kaphere nangji adim abang konat lo. Neli phere rong te, neli hem si ave chudetpo. Neli phere rong te, neli det si ave chudetpo. Pu adim abang lake phere nangpo lake. Ilitum aphan police nangkedet, nangkechok, nangkethengji, nangkebengji pu adim pi apotsi itum phere detlo. Pi apotsi itum kamatha chepasuk sedetlo. Nangbengchek sita, nangtheng sita, nang-ingsek sita itum ajak thip nangji pu, kopi apotsi ingthin chepethelo. Athema lake jokchelo lake. Chedan nangkokpo ke, chedan det te, det si ave chudetpo. Laso apotsi dak ke lake phere nangne adim lake, phere nangpo lake. Ong le klem hur sita arjap chu nangpo pu abang lake. Non ilitum ta neli puver titi, kachesong pu kopi aphansi pudam. Kachesong pu ke ilitum apharman, ilitum kelong nangji ason, komatne nangcherai pidet, komatne nangpon pidet aphan, laso along kachehangdun aphansi kachesong pu mati. Ipharman kachehang. Lasi neli pulo. Non komatne asarpimar oso chibooking lo. Aso chibooking lo, labangso aso aphan komatne konane pen vang amat aso aphan chipon jom aphan hakat thip pute. Halabangso asarpimar arjap lun dojoi ma. Dojoijelo la. Kai kake abang ta, kai karuni abang ta chekatdunpo. Laso oso chelongji aphan ke. Halahei lo kachesong pu mati. Nangli pharman komatne nangcherai pidet. Laso kachehangdun ipharman kachehang aphansi kachesong. Lasi don atum ram atum pini Karbi Anglong along ke kopilo nangkeman ke ha ningkan 1951 aningkan pen asong dopiklo nangkachari, nangkachari abang puta chelarpiklo, seta kamatha abang chelarledet. Kachelarle ke sondet. Karbi Anglong ke komat aphansi kibipi tekang ma, komat alongle phelang ma pu labang ke hokhedet. Nangpilu jam pi abang jamat jok kadak dome, jok kadak kecherai me pu la thupin apotlo, akechokche ke la ithevet. Non ta lapulo. Karbi Anglong ahemphu komatlo, non la chinine. Vang jam, nanglut jam, election ta thur jam, vote ta jok jam, beha bepar ta klem jam ke ante. Ahemphu jok aphan ta hokhe. Non ilitum aphan ta lapulo. Lasi non ilitum kamatha nangji abang ke labangso asong pen abang ke kipu kangtung ke lahelo. Mo labangso asong nanghailo, nang-arjaplo, ajakong dolo pulo tangte la jongthip nangpo. Non ke jongthip pusita ilitum along jakong avelang, pi apotlo athema halaso kachari anghoi along ilitum ingni longledet ke. Ladak lo kesung abang ke. Ilitum toklong nanglang ke. Ilitum chepharang long nanglang. Ladak ta kehailo. Lasi song party ke dopikji, la do-an angbong pen kangvai ta kejoi nai pulo tangte lake Karbi Anglong along le joi nailo. Ha kaprek kaprek adet atum abang ke, nane Rajasthan lo, nane Bihar, Jharkhand, Kerala along ke, koloso party aphansi vote pi nangji ma pu kamatha sungkrung tahai. Seta Karbi Anglong along ajoine pilo. Non dak APHLC atum meeting dolo. Hala pu ilitum adung non mate BJP atum meeting pado sinai pote hala dak ke chimui guni ke di. Hadak Bihari ta doji, Bengali ta doji. Oh. Ha kaprek kaprek akhei dopi dak. Seta itum asong pen a-meeting lo putangte inglong arat tribal aso pen kaprek dak ke theklonglelo. Lasi joipiklo. Pini Karbi Anglong arat kamatha nangji ke sonni vetlo. Sonni vetlo jongsi Karbi Anglong arlo a Bihari, a Bengali, a Keche, Kebe atum aphan ta dak longle phelang pacherai nang, boreng abar sai ta pachoklem nang, beha bepar ta pachoklem nang, itum an van ta nangpachochidun nang pu jongsi matha pulo tangte lake joipiklo, BJP aphan vote pidetlo. Joipiklo lake. Sitame jongsi lake Karbi Anglong putangte apot dak ke Karbi lapen tribal aso atum aphan man an vet nangji dak ke. Lapen akaprek akeche kebe atum aphan longle phelang nangpacheraidun long nangne pulo tangte lake isivet asong lo pini Karbi Anglong along ke APHLC an vet. Lapen kaprek avelo. Seta ha akeche kebe atum aphan ta itum dora bui nang, bui sangman pen dora bui nang pulo tangte dolang he. BJP ta kali dolang. Koloso party aphan kipi dolang. Kachongvai thai dopiklang. Lasi pini nanglitum athengno kevang pen nanglitum aphan nangchingki nangchethan lahelo. Ethevetlo. Athema lam kethan piding su-olo, som suri lam kethan lo pulo tangte mo kejut abang ke manghu thuya tahai mati kopi koson nai ho pu. Manghu thuya tahai lasi thihek pen. Joike lam nangchethanji pulo tangte lam pen lo. Pini saru sarhang atum ta lam pen lo matha nangji ke. Lapen jongsi itum a BJP, a Congress, lapen kaprek kaprek a party aphan itum ho-or pibomlang, along pethebomlang pulo tangte dak Bokajan along pini ke itum bang 2000 an bak ke a Karbi atum vote kejok aphai dolang. Mo ningkan pho aphi abang ke 1000 avelo tanglo. Ningkan krepho aphi abang ke bang 500 avelo tanglo pon nanglepo. Hala ke ephrang si nanghong tanglo lake. Lapuson thot akesung pini ke penang ahomosti dolo. Nelitum methang ahomosti Gopri along lason helo. Kedo hadak ke ning angsam avedetlo. La Kopili alangroi, la dolong teng peran avelo. La Kopili adolong ke hala pen nangkaplo pulotangte Karbi Anglong ahoi nangtokplot jut sop an ke lake dothiplo lake. Karbi Anglong non akesung ke lahelo. Lasi non thithi burbur chesong nangji pu athe ke lahelo. Athema non a-ove avedo. Nangli neli non kereng-et a-ove atum. Laso a-ove atum jongsi keklem pachun-un-e pulotangte mo aphi ke lake sai kejoi do lake. Abe ot phlu aphi arangso ot dong ke chithi duni pu un-elo mati lake. Un-elo lake. Arangso ke chinilo ke di lake ot pachip ong, abili ong, lupa di puta pon chudet. Hala ithe dolang, joi ta un-e, chile ta un-e, pu dolang ke di dak chingthang lok ke ho. Oh, dak chingthang lok ko ke joi di puta un-e, chile pon di puta un-e, akesung bang sungbin. Oh, ore pi he, oh, kangsu he, dak chingthang lok, lason, lason ke puji lemu ke. Lasi non por dolo yo. Lasi non abang ke MP kili ke pon, MP kili ke puthak kili, puji pu abang ke. Hala party abang ke lake laso party aphansi ingvai vek nangpo pini Karbi Anglong arat ke APHLC asong aphan le ingvai vek pulotangte lake kevirlo lake theklorlo. Lapen non lake candidate alam. Candidate alam abang ke non Amarsing Tisso ke haisi BJP pen kethurdunpo, lapen kachedan sita APHLC pen BJP si chedanpo. Non MP kilik ta. Lapen Amarsing Tisso aphan itum ining chot chithi unji ma un-e ma pu abang ke non het jong itum chechardaklo. Chulo me laso PGR, VGR along pen, di, o bang aphan thangne nangji pu kachesong ahut he. Rat athengno sarpi sarpo, riso nimso, kadokave aning kithi aning kipung pu kachesong, erset pungset, arjap sar ingni sar ahusi, lam kachechak tekang Amarsing Tisso ke hai. Non la Pherepo achiklo lo, March achiklo, throksi arni ke Sarthe Phangcho alongle along pen Bihari atum aphan tharlepo pu ke di. Kaningje, tharlelo mante, tharlele det. Thurdunde aphan pensi nangsubai tekang lo. Thurdunde aphan pensi lam subai tekang lo. Ante mo anghoi long ini det pilok nang lake. Kachopai lok lake, bang atum monit atum, English atum sarlamthe he, monit ahokpet a-character mate a-ot keklang ke komantulo, jakong along kedo ahut, lapen anong athang achethang ahut, lapen arideng along tangka maha do ahutsi ahokpet a-character kangji pu ke. A-ot he. Non jakong along ingni bomlo a-ot tangka maha arideng dolo ke di, rat aphan kachobai, rat aphan kachongthui chari tanglo lahai do. Lahai lo. Lasi mo hadak jakong batu kong lo pulotangte lake itum ke lake. Thopat ko lake. Non aning ke ilitum aphan lamphir klong aphan ekthe pulotangte mo jakong batu kong lake nang. Nangchongthui thangjang ko lake. Lapen Karbi Anglong arlo ke song kedo-an ke chomat thailo, don atum de chomat thailo. Keho ma, kephik ma, kethor ma, kedong ma chomat thailo. ASDC le chomat-etlo, ma chomat-le lang ma ilitum. Chomat-etlo ke di. Oh, keho ma kephik ma ke lake neli nang arju chelo nang chinilo lake. Lapen nangchutpo Congress, Congress ta kachomat longtanglo, chomat-etlo. Lapen nangchutpo non kacharibom BJP, la nangchomat tanglo. Non kachomat mepin ke APHLC. Lasi chomat tha pu neli puji pu bang Karbi Anglong arat atum chomat tha. APHLC asong akedok ma, akethor ma puke chomat tha. Lapen itum MP candidate ke hai J I Kathar aphan Karbi Anglong atum chom asong chomatlo ma, jakong along ingpang ilun pen chomat menang. Lasi chomat tha, anghoi along jakong along pang ilun pen chomat tha. Chomatlo putangte chinipo. Lahelo. Lapen isi do thulang, tharve arong ta kedok ma kethor ma pu. Hala athe, athe pathe athang ta dokji meme pu chini ke di, la ago pu dip ta ingim hak ta chini ke di. Oh, laso tharve kedok meme ho pu dun, bang thekthek mati. Lasi pini ke APHLC aphan le chomat bilang sita, arvo ingim hak pen kedokji meme ke di. Si chomat tha pu neli puji pu bang ke. Labangso asong aketok dokjok meme. Lasi Karbi Anglong arat do-an chomatha si nelitum kapejutpo, non kevangji MP kilik ahut kachomat mepin asong dolang, kachomat mepin a-candidate dolang, lasi non kevangji MP kilik ahut vote kejok arni nanglitum arnivang le kamatha phuludut pusita la arnisi, nanglitum aphan akaprek arni le chohang he arnisi, vote kejok arni. Lapen akaprek le chohang he vote kejok arni nanglitum kamatha phlut phule pin pen. Laso arni ke ron kachedanlo. Keche kepe aparty aphan perem nangpo pu la ethe vet mathara hala vote kejok dam adim along APHLC aphan lapen Kathar sar aphan mathara vote pivek tha. La arnisi. Nangtum aphan chiningrilo. Lapen la phere ri. Neliphan vote kejok komatne nangthekun lok na. Mo neli Kathar sar aphan vote pi mat komatne neliphan pine Orunodoi pine nangthan pen na lam akhang ne dol tu. Lam akhang ne. Chuda phutekang lo, vote kejok ke di, English pen ke secret ballot pusi pulo, secret ballot pu ke lake, jok ta nangchinidunde, jok ta nangchinidun un-e pu aphansi secret pulo. Lake vote kejok, nangli mo vote jokdamlo pulotangte kachiniji ke, komatlo banghini vet kachiniji ke. Inut ke la nangli kejok abang lo, lapen inut ke arnam. Banghini vet kachini abang ke. Oh. La nanglitum banghini pen anpar ke jok ta nangthekdundelo, jok nangchinidundelo ke. Kipu par kali penang suta nangchini, lake chinilo, nangthekdundelo lake. Lasi komatne nangther, komatsi komatsi vote kejok ma nelitum chini-et ho, pu lake nangther tap lake. Jok chinine. Lasi mo komatne BJP pen nangkether abang jongsi do. Oh, angthik henopik nangkether nangkehap amonit do pulotangte, kosonlo? BJP aphan vote nangpilo ma pu nangther pulotangte, chobaidundelo. Oh, nangpilo, cheteng nangne. Oh, cheteng nangne. Kacheteng pen hala jakong chepadam nangne. Nangli ephi, la ephi ke nangli paphutundun aphan pachobaidundelo. Oh, nangtum si nangpilo. Di, alam jutkokpo ke di. Ephi le pen alam jutkokpo. Lasi pirthe along ta, lam ta, nangli ahok alam kethan pen komatne penangso si phong tu chini me alam kethan nanglo lake. Kali mati. Ahok alam ningje neng komat nangli than nam det mat penangso pachephong sai abang ke lake than the neng mulu lake. Oh, matha nangji ma. Than the neng mulu. Seta nangli kopine ethe pine lam paphutundun pen jongsi komatne akai along me isen pulotangte hala abang chok. Non neli bisar lam, neliphan police nangribomlo, nangli hem neli nangchepatulo, amat police nangarjulo. Ladak Angtong Ingti abangphu dak nangchepatu ma ho nangarju pulotangte, koson thanpo ke. Ahok alam thandunji ma koson thanpo ke. Do ko ma thandunji. Ave pu nangkokpo. Ave pu nangkokpo athema, cherai kom nangkok-ik ke. Lahelo. Lasi hala abang BJP, nangli kejok adim ke nangli methang si chinilo lake. Nangli khei apharman, labangso asong aphan pinon. Mo hala BJP komatne aning keheno atum abang, pulotangte ethe nangli bailelo. Oh, nangtum si nangpilo. Alam jutkokpo ke, cheteng jokpo lake. Cheteng jokpo. Oh. Lahelo, lasi lake cheteng jokpo la bidilo. Lasi neli lam han patingtelo. Pini kadokave nangtum dak ongdung pen dak nangchetong thek apot lapen apor dinglen pen nangkanghong thek apot kadokave aphan neli amurti choro cho-ardom si neli lam thek bangkoklo, kardom.